É modi pessoal, nhos sta ben-vindu li nes vídeo. Hoje N ta traze nhos dos kauverdianu ki foi surprendidu e modi ki es reaji. Modi ki es fika sen palavra. Un des é ben konxedu pa públiku kauverdianu, ou nou? La na kaza sertamenti nhos konxe Mini Blá, ou nou, ki ta vive na Spanha. Sen presa, otu youtuber tanbe txeu konxidu viaja pa Spanha pa faze un surpreza pa Mini Blá e riason foi tipu sen palavra. Nhos ben fixi nes vídeo, nhos inskreve, ki ka inscrito, nhos poi gostu, nhos komenta. Nu ben txeka riason di Mini Blá kantu Sem Pressa txiga nel. Ai ai. Tem ku rabolisu. Rabolisu, ya. Então licença Sem Pressa. Na porta, Mini bate. Oh my God! Sem Pressa konta ku ajuda di Jussi Boy i Txikitin pa faze es momentu. Bom, sima nhos odja, el fika sen palavra. Vídeo kompletu sta na kanal di Sem Pressa. Es dos es tevi vídeo en kolaborativu, ka se djuntu, mas primeru bes ki es ata kontra pesoalmenti, nton momentu foi asin. N ka se si nhos gosta, nhos reaji na komentáriu. Prósimu é di un kauverdiana, un rabidanti, ki foi surprendidu pa algen ki sta distanti. Através di Mel Cesta de Corações, un pájina ki sta na Facebook, undi ki bu pode entra en kontaktu tanbê si bu kre surprende algen na Kabu Verdi. Es minina ta pripara tudu, ta faze kel surpreza. Un di kes surpreza ki txoma-m txeu atenson é kel ki fazedu a Otília. Ka sô mi ki txoma atenson, mas es vídiu sa ta viraliza. Oh. Bom dia, tudo bom? Senhora está direito? Parabéns a você Chega essa reação. nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para a senhora Otília. Uma salva de palmas, tenha tudo de bom que a vida contém. Tenha muita Otília está sem palavras. saúde e os amigos também. Andado esse pequeno mimo ali para da senhora, já não é uma senhora, já fica espantado, segura ele esse bolo, favor. Mas também, não queria para falar para mim, se a senhora sabe quem aqui mandam para trazer esses pequenos mimos. Essa surpreendida, Sabe? eu, que tá... Chuta! O que é que está dentro do coração? Aquele que você sente, você quer expressa. Me dá uma dica. Aquela alguém que está na Cabo Verde. Esse filho. Bom, ah, nós nasce de um mãe. Ou talvez de um pai. E quem é que é boa irmã? É Clarice próprio que manda. Não, não, não. Não se vai lá para morte. Emocionante, professora. Senhora Porta. Vou chorar. Fica sem Clarice, que mandam para o bem chora. É mandam para bem flow o quanto é tamou e o quanto é especial. Mas também é from Panflow, querida irmã. Espero que tenha um aniversário alegre e que seus desejos se tornem realidade. Maninha linda e maravilhosa. Só passei para dizer que te adoro e que ao teu lado me sinto feliz. Nos pega lá, por favor, toma. Dona Otília, tem a chora por isso que eu agora tem aqui tem. Mas, da pede senhora para falar, irmã, uma coisa sabe. Deus dá vida e saúde, que nós tudo nunca temos, sabe, mas nunca temos, como sabe também, eu não sei, mas nós nunca temos, mas então agradeceu para Deus dar vida e saúde e, e força e coragem para tudo de bom para de boa para morrer, trabalho, não sabe morre, descontrole e tudo hora, mas não está para para tudo corre bem que eu estou e como que fazer assim, bom, eu também, sim, Obrigada, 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 mamãe. Fé na Deus está show. Muito bonito, pessoal, Simões Raporta. Se uma mini brafla nessa reação também, que para cada fase aquilo col. Uma caricatura alguém que se preparar para receber esse tipo de surpresa lá. Mas é bonito que esse tipo de gesto lá. Lá na casa, quem é que tá gostava de receber esse tipo de mimo lá? Eu deixo no comentário se vocês chegam até ali. Se vocês gostam desse tipo de reação ali, também vocês falam lá. Te agradeço a tudo que chega até ali. Um obrigado. Um dia lindo, tranquilo para nós. One love.